Good morning and happy Sabbath. Dam zel hiam? Pasian thupha. Tu kal sung tawntung zong Topa'n cidam in hong kem, cidam in hong kimusak, i sepna i bawlna khempeuh ah zong hong gualzawhpih ahih manin lungdam i ko hi. Pasian in ah hong kem lo hileh tu kal sung i nuntaknate sihna a tawn vive, gal tawng vive hiam, mawtaw tawh nasem lo kuan vive hi in ah, i a lauhuai mahmah dinmun vive hi. Pasian in i nuntakna a lauhuai sih theihna hang mun tampi takah hong kem ahih manin ah nuam mahmah hang. Tuni in zong a diakin Zomite, leitung pumtuam a om Zomite khempeuh tungah lungdam kong ko hi. A za a ngai mimal khempeuh tungah Topa in Pasian thupha hong pia henla, kilamthakna, lungnopna, khamuanna hong hisak henla, damlote adingin cidamna hong hisak hen. Hih lai mun panin zong thungetna tawh kong phawk uh hi. A en a za a ngai leitung pumtuam a om Zomite khempeuh tungah lungdam kong ko uh hi. Tuni a i lesson sin ding pai pah leng Proverb sung hi a, Paunak ci hang a, Solomon at hi a, tuate lakah tuni pen lesson thumna sin ding hiam? Lesson thumna, i lessonte en lecin pilna hong kiko hi. Ka ta aw, pilna zong in. Pilna pen mihing danin gen na san a, tun zong wisdom, cimna ci ni maw? Tua cimna pen limtakin simsim lecin mihing danin a zatna Solomon in tampi om ahi. Tuni in zong lesson thumna a thulu ah A Matter of Life and Death ci-in thuneu lo maw? Luang le ban vai i ci ding hiam? Sihna maw, hinna i ci ding hiam? Na deih danin khia o. A matter of life or death. Si nuam zaw maw, hing nuam zaw? Lam nih na teel ding om. A taktakin lam tampi om lo. Biakna hih zahta tam hanga lam nih bek om. Sihna maw, hinna? Hih tuni a i sin ding pen A Matter of Life and Death. Luang le ban thu. I sih kei leh hing ding, i hin kei leh si ding, koi zaw nang teel ding hiam cih thulu hi. Khauh pai mahmah dingin um ing. I kam nga en masa pah leng, i kam nga Paunak a lian 6 a neu 23 na en un la. Thukham le a hilhnate in a tang mahmah khuavak bang hi a, khialhna le hilhnate in nuntak nading lampi hi, ci ahi na. En lecin thukham le hilhnate in tang mahmah hi. A tang mahmah khuavak bang hi. Ngaihsun leu, Topa Jesu in note leitung khuavak na hi uh ci ahi na. Amah mah zong keimah in leitung khuavak ka hi hi ci ahi na. En suk lai ni maw? Thukham le a hilhnate a tang mahmah khuavak bang hi a, khialhna le hilhnate in nuntak nading lampi hi. Tuate, khialhna le hilhnate a om kei leh sih nading lam hi ding hi. Paunak a lian 6 a neu 21 a sim lehang, amaute hong thugente phawk tawntung inla, na lungsimah ciamteh ni loin. Solomon in gen ei ve. A lian 7 a neu 3 ah, kong hilhte kem tawntung inla, na lungtang tungah gelh in. Bang a cihna ai tam lungtang tungah. Jeremiah sungah zong bang ci ai, Topa in, i maw, ka thukhamte amau lungtang satak tungah ka gelh ding hi. Hebru sungah zong gen Paul in, Jeremiah sungah man in ah, lungtang tungah kigelh ci-in bang khiatna nei a, bangmah dang i phawk om lo, i lungsim a thei. Tun zong nang le kei thukham 10 suang pek om lo, i lungtang satak tungah hong gelhsak ahi aw. Mi khempeuh in thukham om kei kici thei lo. A vekpi in i lungsim sungah kilot ngah hi. Tua ahih manin kong hilhte khempeuh kem tawntung inla na lungtang tungah gelh in. Hih tawh kisai pen Lai Siangtho lui ah zong nasiatakin na om in, Deuteronomy thuhilhkikna sungah limtakin om in, Israel mite kiangah Mosi in a gen teh a kitel penpen ding, mangngilh thei lo dinga a genna mun nih sim lehang. Khatna pen Thuhilhkikna lian 11 a neu 18 na en leu cin. Thuhilhkikna lian 11 a neu 18 ah, hih thu, hih ka thugente na lungsim le na ngaihsutna uah kiplet unla, na khut uah lim bangin henin na tal uah suang un. Na tate uh hilh un. Inn ah na om uh ciang, lam na pai uh ciang, na lup uh ciang, na thoh uh ciang, na tate genpih un. Na inn kongkhak mung tung uah le na kongpite tungah tuate gelh un. Na lup uh ciang, maw, lupma biakpiakna, na thoh uh ciang, zingsang biakpiakna, lam na pai uh ciang, na tate tungah hilhin, na talsuan hisakin, na khut tungah gelhin, bangkua gelhin, kelkongah gelhin, ci ai. Hih zahta a gen pen bang deihna hi na ci a nang. Bang hang hiam cihleh Israel mite tungah Topa in a thupiakte na man laisia uh maw? Minam lianin kong bawl ding a, a mei na hi kei ding uh a, a lu na hi ding uh a, mi nuai-ah na om kei ding uh a, a tungnung penah kong koih ding hi ci ahi na. Khat sim lai ni uh, Deuteronomy Thuhilhkikna lian 6 a neu 6 ah a kibang phial mah hi. Hiah Mosi in limtakin a gen, tuni-a kong piak hih thupiakte na lungsim uah vom un. Na tate uh limtakin ciamtehsak un. Inn ah na om uh ciang, lam na pai uh ciang, na lup uh ciang, na thoh uh ciang, amaute genpih un. Tuate na khut uah lim bangin hen unla, na taltang uah suang un. Na inn kongkhak khuam tegel le na kongpi tung uah tuate gelh un. Kelkong i ci dia, i kongpi, i bang tungte ah suang ding ah, kelkong ah suang ding bang a deihna hiam? A taktakin Pasian hong piak thukhamte pen i tu i tate khempeuh in thei, i nuntakpih ding deih. Tua banga na nuntakpih kei leh sihpih ding. Khat zawzaw tuni-a i thusin pen the matter of life and death ci-in, luang le ban thu hi, sihna le hinna thu hi. I deihteel tawh si dingin, i deihteel tawh hing ding hi. Bang hang hiam cihleh Israel mite Egypt gam pan a paikhiatpih laitakin ah Pasian in kamciam tampi na pia. Paikhiatna lian 13 a neu 8 pan 9 sim lehang, tua ni-in na tapa tungah Egypt pana kong paikhiatpih lai-in Topa in kei a ding na sem ahih manin hih ka sem hi ci-in gen un. Hih pawi bawlna pen note khut ah note a ding lim hi hen la, na muk uah Topa thukham hi-in cih maw. Na khut uah lim hi hen la, na muk uah, na kam uah Topa thukham hi-in, na taltang tungah phawksakna hi hen. Ahang in Topa in a khut tha tawh Egypt panin hong paikhiatpih hi. Pasian pen honpa hi, i Topa zong hi. Mi tampi takin en lecin honpa bek a deih in Topa a deih khol lo in a, Pasian pen hong honkhiapa zong hi, i Topa zong hi. Tua manin i mangngilh loh ding Zomite in a, hiah Solomon in a genna en suk lai lehang, Paunak a lian 3 a neu 3 ah pai kik leng, thumanna le cihtakna khahsuah kei inla, na ngawngah tuate ok in, na lungtang tungah gelh in. Ngawngah ok ding, lungtang tungah gelh ding, khiatna nei maw. I lungsima i vei penpen, nop i sak penpen hisak ding, i lungsim sungah i ngaihsut hisak ding, i ngawngah ok ding, tua pen Israel mite hun lai-a Pasian in a itna, a gennate, nang le kei a dinga i lungsim sunga i tel theih pen ding. Bangci dia, Pasian hong itna i telna pen dinga hong genna hi a, tua manin ah Roma sungah Paul in hih Pasian hong piak thukhunte, thukhamte, thuciamte tawh kisai-in bang na ci gen hiam cih leh, Roma a lian 7 a neu 7 ah na en le cin, tua hileh bang i gen ding hiam? Thukham pen mawhna hi i ci ding hiam? Hi zenzen lo hi. Thukham tungtawn hi kei leh mawhna bang hi a cih ka thei kei takpi ding hi. Ahi, ahangin thukham in deihgawh kei in ci lo hileh, deihgawh kici bang a cihna hiam cih ka thei kei ding hi. Paul in hih lai-ah thukham 10 tawh kisai genin Pasian in hong piak thukham 10te a thupina gen hi. A taktakin na lungsim sungah na ngaihsun ngei hiam? Mi tampi takin ah thukham, thukham cihte a haksa mahmah dingin a ngaihsut hang, ngaihsun sin aw le, thukham 10te lakah khat bekbek om kei leh leitung bang ci-in na um hiam? Gentehna in, that kei in a cih thukham 10 lakah om kei ziau leh leitung bang ci-in na um a, na ngaihsun ngei na? Ahih kei leh guk kei in cih khat bek om kei leh leitung bang a ci tam? Pasian in thukham 10 a koih nangawn zong leitung sia mahmah hi teh, nu le pa mawhna bawl ken cih khat bek om kei lian leh leitung bang a ci tam? Ngaihsun lecin, Pasian thukham om lo banga i gen hang, a om lo takpi dingin ngaihsun lecin leitung a naksia ding dan. Tua takte hih thukhamte pen a om mana hih kei in gamtat hoih gamtat pha a kitelna hi, Paul in zong na ci hi. David kumpipa in a na atna Late sungah 119 neu 105na ah, na thu in ka khe a dingin meivak hi a, ka lampi ah khuavak ahi hi. Na thu in ci. Johan a lian 1 a neu 1 in 1 sungah a kipat cilin thu a om hi. Thu in Pasian tawh omkhawm hi. Thu in Pasian ahi hi. Tua thu in a neu 14 ah mihing bangin leitungah hong piang a, ei tawh hong nungta khawm hi. Kua? Topa Jesu. Tua mana hiah Late sunga a ki-atte pen Topa Jesu a genna nak tam. Ka ankuang umpihpa, an ka nekpihpa in a khetul tawh kengpi hi hong pek hi ci. Ka puante lai-ai sanin hawm uh hi ci. Late sungah a gen khempeuh Topa Jesu in. Topa Jesu in zong Lai Siangtho sungah bang ci ai? Lai Siangtho khempeuh in kei thu gen hi ci ai na. Na thu in ka khe a dingin meivak hi a, David in ci ai, ka lampi a dingin khuavak ahi. A thuman na thukhamte a zui dingin thu ciamin ka kipsak khin hi. Nang le kei in Pasian thukham 10 khawng zangkhai ngaihsut hang, David in na na zangkhai ngaihsut het lo, na thupi ngaihsut mahmah hi. Thukham 10 pen Pasian cianpiakna peuh, Pasian hilhkholhna peuh, thuciam peuh hi loin sawlna command a nak thupi mahmah hi a, tua pen Topa Jesu nuntakna hi. Jesu koici nuntak hiam cih i theih nadingin thukham 10 in hong lak hi. Thukham 10 a vekpi-a i telsiang nadingin Lai Siangtho in hong hilh tel hi. Lai Siangtho mi in sim nuam nawn lo ahih manin a sim nadingin Spirit of Prophecy hong om hi. Tua manin ah Paunak a lian 7 a neu 2 ah Solomon kumpipa in bang na ci gen? Kong gen bangin gamta in, na nungta ding hi. Kong hilh thute na mitnauta bangin hoihtakin kem in. Mitnauta hoihtaka kep a kem nuam lo i om diam? Naupangten thei ken cin, u ham khin, Zomite lakah a ham khin peuhmah in, ei lamah sabeng zelzelten, gampalak vakten thei ding maw? Gampalak i vakte mitbawm om in, i mitah hong bawm nuam khat in nuam lo ai na. A masa i khut la awng lo ai teh i kam tawh ci ziau, ngut ziau, a mut a kingah lo teh bengkhia, hih ci betkhia, tua kingah lo teh pang in ah beng hiang, beng lum hiang. A tua pen ama duh pen i siak man nai lo, mit nai ne nuam khawng na hi lel ding hi. Tua na mawn phal lo hiang. Mitnauta bangin kem in, mitnauta i kep sangin i kep zawk dang om lo hi. Tua manin hih takah Topa hong piak thute a manphat dan a genna hi a. Late 19 neu 8 ah sim lehang, Topa patahnate mana lungsim nuamsak hi. Topa thusehte vama mite vaksak hi. Topa kihtakna sianga a kip tawntung hi. Topa ngeina khunsa kiciana thuman vive ahi hi. David kumpipa in Pasian hoihna mu, nang le kei in i muh loh khak hang Pasian hoihna David Gibb kumpipa in mu mahmah hi. Tham lo in ah Peter in zong Topa Jesu a sih khit ciangin Peter nihna sungah a na genna ah Kha Siangtho tawh lai ki-at pen Pasian thukham 10 le Jesu teci panna tua tegel na na gen kop in ah mi tampi takte in kamsangte thugen tu laitak bang i Seventh Day Adventist te sim loin a san loh Seventh Day Adventist te nangawn lakah mi pawlkhat in a tel siam, a san siam khol lo ahi Spirit of Prophecy bang Peter nihna a lian 1 a neu 19 gen ai ve. Khuamialna mun khatah khuavak a tan bangin note lung sungah phalvak tung zingsol a suah matengin eite in a kicianzaw kamsangte thu gen i nei hi. Note in tuate na thusim uh leh na hoih sem na hi ding uh hi. A neu 20 ah tuate khempeuh banah Lai Siangtho sunga genkholhna peuhmah kamsangpa in a khiatna a gen tawm mawk hi lo, gen tawm mawk ahi loh lam na thei tel pelmawh un. Hih takah kamsangte thugen, Spirit of Prophecy, kamsangte thugen, Mangmuhna 19 neu 10 ah Jesu teci panna i cih pen Spirit of Prophecy hi cih ai ve. Tua in hih Peter in zong limtakin na gen a, Spirit of Prophecy limtaka i kan a i sim ding pen hong hanthawn hi. Mate a lian 5 sunga Topa Jesu kammal sim sin ni, 17 pan sim ni e, 17 pan 20 dong sim ni e. Israel-te hun lai-in Topa Jesu pen Pasian Tapa takpi na um lo in ah thukham zui lo pa na ci zaw ahih manin Topa Jesu in bang na ci gen hiam? Ngaisuk ni. Thukham ahi zongin, kamsangte thu ahi zongin a beisak dinga hong pai hi ci-in hong ngaihsun kei un. Tuate a beisak dinga hong pai hi loin a tangtungsak dinga hong pai ka hi zaw hi. Thutak kong gen in ah van le lei a manthan masiah thukham khempeuh a tangtun kim khit mateng laimal neu pen ahi a sutvom ciau khat ahi zongin a mangthang kei ding hi. Hih thupiakte lak pan a neu pen palsatin tua banga palsat ding mite a hilh peuhpeuh vantung gam ah a neu pen kici ding hi. Ahi hangin hih thupiakte zui-a midangte a hilh peuhpeuh vantung gamah a lian kici ding hi. A neu 20 ah na ngai uh. Ken kong gen in ah note thumaanna in Pharisee-te le thukham siate a khup zawh kei leh vantung gamah na lut peuhmah kei ding uh hi. Bang hanga Pharisee-te le thukham siate sang na gamtat uh a hoih zawk kei leh gupna ngah kei mahmah nuteh ci ahi a. Pharisee-te la ki-umsak, thukham siate zong thukham kitheisak uh, kizuizosak uh, mite mitmuhna a zuizo bang liana kinei uh. Bang hangin amaute sang na hoih zawk kei uh leh gupna ngah kei nuteh ci a. En lecin a taktakin tuate in zui het loin mi muhna a zui banga kinei uh ahih man hi. Tua manin Topa Jesu in a tai ciangin Mate 23 sungah suangkang kizut a han aw. A pualamah melhoih mahmah in a sungah mi siguh bek dim hi cih khawng, hai le dalkuang a sunglam sil loin a pualam sil cih khawng, mite mihmuhna thuman bang a um banga om uh in tua pen mi in a um mahmah sa ahi ve. Farisee-te le laitheite, thukham siate pen thu um hi het lo ahi ve. Tua mana amaute upna sang a up, a na hoih, a na sia zaw na up kei leh vantung gam na tung peuhmah kei ding hi cih ahi ve. Mate lian 19 a neu 17 ah sim lehang, Jesu in, a hoih thu bang hangin kei hong dong na hi hiam? Mihoih khat bek a om hi. Nuntakna na ngah nop leh thupiakte na zui in, a ci hi. Mihau tangvalpa in, bang gupna ka ngah nadingin bang ka cih ding hiam, a cih vialteh, siapha aw, kei mipha hong hi keng, mipha khat bek om hi. Gupna vantung gam na tun nop leh thukhamte na zui in, ci ziau hi. Tua thukhamte Topa Jesu in neu seh hiam? Tua manin mailam hun ciang, hun beikuan ciang, Pasian mite nam nih Mangmuhna sungah gen a, Pasian thukham 10 le Jesu teci panna, Pasian thukham 10 le Jesu teci panna ci-in vasa bangin, ha bangin na koih hi. Mun thum, Mangmuhna sungah mun thum ah om zen hi. Na en leu cin Mangmuhna 14 a neu 12 mun khat, 12 a neu 17 mun nih, a lian 22 a neu 14 mun thum ah na om hi. Sim ni maw? 14 a neu 12 hong sim masa ning e. Hih in Pasian thupiakte a mangte le Jesu tunga a muanhuai lai mi siangthote lungduai a thuakna a kal hi. Hun beikuan ciangin Pasian thukham le Jesu teci panna a neite in thuak ding uh hi, cih genkholhna hi. A lian 12, a neu 17 ah, tua ciangin tua numei tungah gulpi sikkhiam thangpai a, Pasian thupiak mangin Jesu teci panna a len a om laitak tua numei tate sim dingin a kuankhia hi. Gulpi san a lian mahmah pen dawimangpa hi a, dawimangpa'n a muhdah pen numei suan a bei bangte lakah Pasian thukham 10 zui a, Jesu teci panna a len teng, tua teng bek a muhdah hi. Pasian thukham 10 zui bekte zong awlmawh nai lo hi. Ama a hi. Ahi hang Jesu teci panna tawh a nei kopte pen do thamsa hi. Mangmuhna 22 a neu 14 ah sim lai leng, nuntakna singkung neih theih nading le kongpite tawna khuapi sunga lut theih nading in a puantual uh a sawp siangte in thupha a ngah uh hi. Gupna ngah nadingin hih lai-ah King James Version ah thukham a zuite in a puan uh sawpte in a kibang hi. In a puan uh sawp siangte in thupha ngah ding hi. Gupna ngah nadingin Pasian in hun khat nei hi. Leitung pian tung pan kipan, Adam hun lai pek pan kipan in ah thu hun nei hi. Zuih ding khat na om hi. Ut bangbanga gamta sukin, ut bangbanga ne-in, ut bangbanga dawnin Pasian in hong sang lel lo hi. Tua manin Pasian in thukhun khat nei a, a tangtawng pek pan kipan Kaina le Abila te unau pan kipan, Noah hunah zong tua bangmah, Abraham hun ciang zong tua bangmah, Sodom le Gomorrah hun ciang zong tua bangmah. A taktakin Sodom le Gomorrah te bang Pasian in mawk hal lo hi. Lot sawlin samsamsak hi. A paikhia dingin hong paikhia un, Pasian in hal ding hi ci-a a sap hi. Kuamah ut lo hi. Noah hun lai-in zong Noah in a sap hi. Khat beek ut lo hi. Ngaihsun lecin Pasian in mimawhte a suksiat teh ama ut thu tawh mawk suksiat het loin deihtelna pia-in hun tampi pia hi. Tun nang le kei a dingin zong hun i upmawh sang sawtvei hong pia zaw mahmah hi. Pasian hong itna in Noah in teembaw kong a khak khit ni bangzah ni sa lai. Guah a zu pak nai dik lo hi. Guah a zuk masiah midangte kisik nai lo hi. Tua panin Pasian in ah mihingte mawk suksiat het lo hi. Johan a lian 8 a neu 12 ah Topa Jesu in amah le amah khuavak ka hi hi kici hi. Johan a lian 8 a neu 12 ah Jesu in mihonpi tungah thu a gen khit ciangin, keimah leitung khuavak ka hi hi. Kei hong zui peuhpeuh khuamial lakah pai loin nuntakna khuavak a nei ding hi, a ci hi. Johan a lian 8 a neu 12. Keimah in leitung khuavak ka hi hi. Note in zong leitung khuavak na hi uh hi. Note leitung ci na hi uh hi. Mate lian 7 sungte ci. Khuavak i cih pen Topa Jesu lim hi. Khuamial i cih pen dawimangpa lim hi. Ngaihsun lecin thukham pen a beisa ciangciangin wisdom, pilna pen mihing pumpi bangin Solomon in gen hi. Pilna pen a pau thei, a tang thei, a khuaphawk thei danin tensa den hi, gen den hi. Tu hih lai hong thukham pen bang hangin hong kemin hong humawk hiam? Thukham in hong hu thei, hong kem thei. Ngai dih ve. Paunak a lian 6 a neu 24 pan 29 hong sim ning. Mizil tawh na mawh loh nading nang hong kem ding hi. Kamkhum zanga hong zol numei gina lote kiang panin hong hu ding hi, thukham hi. Ama melhoihna ip lah kei inla, ama hong zol mitna kheng lah kei in. Bang hang hiam cih leh anlum khat tawh numei paktat khat kingah zo a, ahi zongin numei tawh mawhna in nuntakna bup siasak hi. Na ang sungah meikuang pom lecin na puan kang loin om ding hiam? Tua mah bangin mizi tawh a mawhte in thuak dinga, tua bang a gamta peuhmah in thuak ding uh hi. Solomon kumpipa lai-atnate nu le pa limtakin gen a, kisiatna, zetna namte lakah a lian mahmah dawimangpa in khutzata a neih khat ahih manin nasiatakin na na gen hi. Mihingte kisiatna, khangnote kisiatna, mite kisiatna gol penpen khat hi a, leitung a siat mata in ah uang mahmah den hi. Noah i tuicin tun ma-in nu le nu kitengin, pa le pa kiteng thei in, tua khitte tuicin tung hi. Lot Sodom le Gomorrah a kat ma-in zong nu le nu kiteng thei-in, pa le pa kiteng thei-in, nupa hihna, numei le pasal pen Pasian in thupha hong piak, Eden huan pana Pasian in thupha hong piak hi a. Tua pen lian mah dawimangpa in a khel a vetin zangin siatna penpen le Pasian hehsakna penin zang hi. Tun zong hih America bek nangawnah nu le nu kiteng a, pa le pa kiteng thei pen state tampi takin phal ta hi. Leitung bangtan vei hoih in na umna, Noah i tuicin tun ma-in zong tua bangmah, Lot, Sodom le Gomorrah a kat ma-in zong tua bangmah, tun tuate sangin hoih zaw nawn khol lo kha thei ding hi. Tanglai-a Israel mite a makaih den pa pen Topa Jesu hi. Mei lum tawh liah a, ni sat loh nanga a liah a zong Topa Jesu hi a, zan cianga meivak a piapa zong Topa Jesu hi. A dangtak uh teh suangpi sata a luangkhia zong Topa Jesu, suangpi pen Topa Jesu hi. Israel mite kianga sawlbawk kawma a genpa zong Topa Jesu hi. Korintu masa lian 10 a neu 3 a sim ni maw? Amaute khempeuh in kha lam an a kibangin ne uh a, kha lam dawn a kibangin dawn uh hi. Ahi hangin amaute a tonpih kha lam suangpi panin dawn uh a, tua suangpi pen Khrist ahi hi, ci ahi na. Mosi in tua suang a sat pen Khrist hi, ci ahi ve. Mosi in a sat lai-in Khrist ahi lam thei lo kha ding ahi ve. Korintu masa lian 6 a neu 13 ah, an in gilpi a ding ahih bangmah in gilpi in zong an a ding mah ahi hi. Ahi hangin Pasian in tuate gel a susia ding hi. Pumpi pen numei pasal paktat nadinga zat ding hi loin Topa a ding hi a, Topa zong pumpi a ding ahi hi. A neu 18 ah, numei pasal paktatna na taisan un. Mihing in a bawl mawhna dante khempeuh a pumpi pualam hi a, ahi hangin numei pasal mawhna a mawhte ama pumpi tungah a mawh hi. Nek le dawn Pasian in hong piak hi a, tua pen mah Pasian hehsakna in kizang a, nu le pa mawhna a bawl ma-in, mihingte in mawhna leitungah a pian ma-in Sabbath le kitenna pen Pasian in Eden huan sunga a na bawlsa hi a, ahi hangin tua kitenna siangtho pen dawimangpa in galhiamin zangin a kihhuai penpen dongin ah Topa hehsakna in zang leuleu hi. Marka lian 14 a neu 38 ah Topa Jesu kammal khat ngai ni. Ze-etna na thuak loh nadingun kigalding un, thu na ngen un. Kha a ut hangin pumpi a thanem hi, a ci hi. Nungzuite kianga Gethsemane huana Topa Jesu kampau hi a, ze-etna i thuak loh nadingin kigalginga thu nget, thu i nget kei leh ei hih theih khat beek om lo, Kha Siangtho in hong panpih kei leh mihing hihna tawh kizui zo lo ding hi. Tua manin hih lai-ah testimony, tua i lesson sungah na na en leute, testimony volume 4na laimai 495 sungah hong sim leng, dawimangpa in mite tungah hih leitung lunggulhna khempeuh tah hi. Amau tuate zui hileh kisia ding uh hi. Mi tampi takin tuate zui in ah vantung lametna nei lo hi. A taktakin tua bang i gamtat sang i sih zawk ding hi. A Mang lai-in hong sim leng, "It is better to die than to sin," ci ahi ve. Mawhna khat i bawl sang i sih zawk ding hi e. Sadrak, Mesak, Abednego te bang en lehang, milimpi mai-ah kun un ci ahi ve. Kun ziau ding e. Hing ding ve. Peter te, Johan te, ukpite mai, galkapte mai-ah mite thu sang Pasian thu gen man ding kituak zaw na ci ngam uh hi. Mawhna khat i bawl sang, it is better to die than to sin. Better to want than to defraud. Zawhthawh thu a sut a i neih sang nei lo zaw leng. Better to hunger than to lie. Zuau phuak a an i nek sangin ngawl in gilkial hi zaw leng. Testimony volume for the Church, volume 4-na, laimai 495 hi. Dawimangpa in mihingte khempeuh leitungah a omnate tawh hong khem ding hi ci hi. A manuai-ah Testimony volume 5-na, laimai 147 hong sim leng, mawhna bawl na bawl ding sangin zawnna, gentheihna, cihmawhna, lawmte ngaih lohna, lawmte ngaih lohna te teel zaw in. Mi tawh kikhaw, lawmte nong ngaih kei leh zong ngai lo hi zaw mai hen. Pasian thukham palsat ding sangin sih ding teel zaw a, thumang lo ding sangin sih ding teel zaw ding pen Khristiante bulphuh ding thupi ahi hi. Reformer-te hun lai mah bangin Pasian kammal siangtho in kemcing ding a, tu laitak hun a sangin i sangtawi zawk lai ding ahi hi. Paunak a lian 6 a neu 31 pan sim ni, 30, 31 ah. A gilkial mi khat in a na guk ciangin midangte in mawhsak lolo napi amah kiman le a zah sagih in kilohsak a, a neih khempeuh piak kul hi. In guktatna, numei tawh mawhna, mawhna ahi khempeuh, thukham palsatna ahi khempeuh, the matter of life and death, sihna maw, hinna, i mai-ah i teel ding hi. Paunak a lian 30 a neu 8 pan 9, zuauna le khemna ka zat loh nadingin hong huh inla, a hau lolo, a zawng lolo in hong bawl inla, ka khamkhop zah lian bek an hong pia in. Solomon kumpipa pau hi. Laisiangtho Paul sungah, Paul in a genna Laisiangtho Thak sungah sim pak ni. Thessaloni masa lian 4 neu 3 pan 6 ah, Pasian deihna ahi a siangtho ding uh, numei pasal paktatna na pelh ding uh, a kuamah peuh in ama pumpi siangtho in a pahtawi huai a, a uk tek ding uh, kisin ding uh. Pasian a thei lo lawkite banga numei pasal kilunggulh luatna neih loh nading hih thu ah kuamah in a sanggam tungah khialin ama tungah hamphatna zong kei uh hen. Kote in kong vauhilhsa uh le kong gensa bangun hih mawhna khempeuh hangin Topa in mihingte a gawt ding hi. Pasian in mawk koih lo hi. Matter of life and death, sihna maw hinna. Patriarchs and Prophet laimai 308 ah bang ci gen a, "Thou shalt not commit adultery." No, nu le pa mawhna bawl kei in cih pen na om in ah, tua pen Pasian hong hilh hi a, Topa Jesu hong hilh hi a, gamtat hoih lo khempeuhte kidal nading hi. Paunak a lian 7 a neu 22, 23 ah sim ni. Tua ahih manin a kigo ding bawngtal in a sih nading mun a zuat bangin, sakhi in a awk nading thang zuanin a dian laklak bangin, mawhna i bawl nading i lungsim sungah hong tangzangsak. Lai Siangtho mun nih sim lai ni. Paunak a lian 7 a neu 26 le 27 ah, tua bang numei in mi tampi tak siasakin, sim zawh loh ding mi tampi tak sihna piangsak hi. Tua bang numei zuihna in sihna gamzuatna hi, sihbaih nading lamzuatna ahi hi. Paul genna tawh khum ni. Paul in a genna Roma a lian 8 a neu 5 pan 6 ah, ci le sa zuite in ci le sa thu a ngai uh hi. Pasian Kha Siangtho zuite in Pasian Kha Siangtho thu a ngai uh hi. Bang hang hiam na cih uh leh ci le sa lungsim in sihna tawh kituak hi. Kha Siangtho lungsim in nuntakna le nopna tawh kituak hi. Hih leitung pen nam nih bek om a, sihna le hinna bek om a. Tua manin tua i lesson sungah Solomon kumpipa in i ei deih teel ding i mai-ah om ahih manin sihna maw hinna cih thulu in na koih a, Pasian deihna bang nuntakna in hinna hi a, Pasian deihna bang nuntak lohna in sihna hi. Lungdam mahmah e. Pasian in hong kem hen la, a za ngai khempeuh tungah Topa in thupha hong pia hen. Mai Sabbath teh kimu kik ni.